Etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hat die Führung übernommen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. hast das Rennen gewonnen. Gloria, gloria ai cavalieri dell'asfalto, il vento urla, la folla esulta. Ogni curva è una battaglia, ogni vittoria è un sole che brucia. Aria de l'oil.